sa jednim od klasičnih kineskih romana i opisane kao vjerojatno najpopularnije književno djelo u Istočnoj Aziji. Dame i gospodo, kako mićih, tako i nekih velikih. Toliko mićih i toliko velikih da nam još ili opet trebaju pelene. Valjda ćemo dete da nam otvori do vrata vrtića. Evo, pozdravimo svi još jednom velikim pljeskom karnevalsku skupinu Čušpaj. Dabadu, Spužva, Bob i Meduze. Idemo svi da plesati zajedno s ovom skupinom. Novljanski Metopustre dolaze iz Novog Vinodolskoga, poznati su po svom običaju koji je zaštićen nematerijalnim dobrom Republike Hrvatske. Obučeni su svoje ljetne uniforme i za sobom imaju strašnu čura. Ovdje ćemo pozdraviti sve maskarane grupe u Sejnuske, na narodnom muzikom Polakovića je Navale Stare! U susednu Deželu idemo na Sloveniju, stiže nam maškarana grupa. Evo dakle Jure malo pripomogu da se Slovenci bolje osjećaju. Zaplešite našim prijateljima, dragima, Puse, Ilana i kompanija. Evo, ova grupa također i budućnost Senjskog ljetnog karnevala. Gledajte, dajte! Vlado, morate ljeskalice ili nešto da možemo mi to vidjeti. Dobro večer, dobrodošli, dobro zabava. Evo, ispraćamo kunu, bravo, bravo. Pod rednim brojem 26 stiže nam Barbie. Pa do najstalih planova. Na ljetni karneval do srednje dolazimo vrlo rado jer znamo kako je pešta ili utica na taj karnevalski dan. Na riječkom karnevalu. Dame i gospodo, pozdravimo škrljevske maškari. Dobro večer, dobro nam došli, dobra vam zabava. Vi ste ovdje večeras na 49. Međunarodnom Senjskom ljetnom karnevalu i svi na veliku plaću večeras za ranih jutarnjih. A pod rednim brojem 31 stižu nam iz Grsli u Senj na karnevalu. Evo dakle dajte što nam pozdravite naše dragi prijatelji iz Bribira koji rado dođu u Senj na ljeti koliko ih ima. Da vidimo ki je gledao seriju na Netflixu Kuća papira. Nek digne ruku.
Evo, cijela grupa, zato im je to bilo Pogledajte, više od 200 ih ima. Kolona malo poduža, bit će to večeras teško smjestiti na veliku placu. Prijatelja iz Argona, je li tako? Je dobro naglasak? Da. Dobrodošli u Sinj na karnevalu. Evo ih. Vandala pokretna. Dobrodošli. Evo pozdrav i za naše gusare. I za kraju grupa 37, Malarija, komarci, čuvaj.